Helo, fe ni Dyma Dan, dwi'n cyn-myfyriwr ar CRIW Prentisiaeth Sgil Cymru. Dwi'n siŵr heb help a cefnogaeth sgil ar prentisiaeth, ni fyddwn wedi bod yn hyderus i newid gyfarfa am 38 mlwydd oed. Ond nes i sylweddoli'n gyflym fod yna sawl sgil trawsgwyddadwy o fod yn reolwr am archfarchnad a swyddi yn y cyfryngau. Dros y prentisiaeth nes i gweithio yn gyrfa, Channel 4, Disney, Hulu, ITV, ac ers i'r cwrs gorffen nes i gweithio ar drama ITV until I Kill You, Casualty, Generation Z i Channel 4, Doctor Who, a dwi yng nghanol seithio ffilm newydd Craig Roberts, The Scurry. So os ydych yn edrych am gyrfa newydd cyffroes, dwi'n siŵr bydd prentisiaeth CRIW yn cyffredwr.